Мар тужгес но дунне вылын дуно котькуд адямилы? Валамон, солэн тазалыкез. Нош ляб, висись яке сӧсыр муртлы мар нырысь ик кулэ? Юрттэт. Мон, Светлана Кибардина, ӧтисько тӥледыз туннэ та пумысен вераськыны. Передачамылэсь одӥг люкетсэ сӥзёмы жалясь, валась сюлэмъёслы. Мон, Светлана Белых, шумпотӥсько туннэ пумиськеммылы. Жаляса верано, туннэ адӟытонмес тросэз учкисьёсмы кылыны уз быгатэ. Малы ке шуоно, тани статистикалэн верамезъя, ляб кылӥсьёс но чылкак кылӥсьтэм адямиос дуннеын пумен тросгес вордско. Кызьы соослы юрттыны улонын, шедьтыны асьсэдыз, кызьы капчиятыны улонзэс, со сярысь вераськомы туннэ куноосынымы но. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы, шуыса, мон но, Светлана Пикулева, итӥськисько эшъёсы борды. Туннэ асьмеос со сяна вераськомы на театр но искусстволэн туала амалъёсыз сярысь. 27-тӥ южтолэзе пусйиськомы театрлэсь дунневыл нуналзэ. Нош пумиськонмес, вераськонмес котьку сямен мытоз шулдыр кырӟан. Каналмес йылпумъя тӥляд куронъёстыя дасям тон понна программамы. Тодады вайытӥськом, тӥ милемлы кырӟан курыса лэзьыны. Мон тонэ пумитай Та клипез лэсьтӥз Кезысь егит пияш Никита Ильин. Иван Белослудцевен ӵош клипын сниматься кариськиз кылысьтэм нылаш. Ну, статистикая, дуннеын котькуд 10-тӥез мурт ляб яке воксё кылысьтэм луэ. Россиын кылысьтэмъёслэн лыдзы ведь 13 миллион, нош элькунамы ляб кылысьёс но воксё кылысьтэмъёс 2000-лэсь ятыр лыдъясько. Тужгес трос пе кылысьтэм муртъёс Бразилиысь урубу калык пӧлын. Татын котькудӥз 75-тӥез адями уг кылы. Соин ик та калык пӧлын кемалась дауръёсы малпамын ини котькудзылы валамон кыл, чиньыос пыр вераськон кыл. Ну, зэмзэ тӥни та ужпум шоры учкыны рос-прос кутскизы 18-тӥ даурын, куке монастырьёс, черкъёс пыр батъёс дышетыны кутскизы пиналъёсты, нимысьтыз кылдытӥзы сыӵе чиньыос пыр вераськон амалъёсты. И асьме дорын но 20-тӥ даурлэн кутсконаз нимысьтыз сыӵе огазеяськонъёс кылдыны кутскизы, ляб кылысьёсты туала улонэн ӵош пыртоно, туала улонэ пыртоно. Ну, мон малпасько, сыӵе вот школа-интернатъёс шуиськом асьмеос али соосты, ведь соослэн кулэлыксы будоз дыр, малы ке шуоно, мон лыдӟи вал, ляб кылысьёслэн лыдзы туж ӝог йылэ шуыса. Бен, экологиен сое герӟало. Экология но, собере наушникъёсын кыӵе яратӥськом асьмеос крезьгур кылзыны. Бен, бен. Егитъёс тани али изьыны выдо наушникъёсын, зол-зол крезьгурен. Ага. Азьланяз мар луоз соослэн тазалыкенызы? Кызьы пиналъёслэн синъёссы лябӟо компьютер азьын пукеменызы, ведь озьы ик трос кылзӥськеменызы но, зол юн кылзӥськеменызы пельёс но лябӟыны быгатэ. Но соос пӧлын вань ай сыӵеосыз но, кудъёсыз вордскем дырысенызы кылысьтэм луо. Ну, сыӵе пиналъёсын нимысьтыз дышетӥсьёс ужало, нимысьтыз адямиос ужало. Туннэ ӵапак тани кылысьтэм адямиосын ужась ӧнерчиосты ӧтимы асьмеос студиямы. Дышетӥсь, кудӥз ужа школа-интернатын, кытын дышетско кылысьтэм но ляб кылысь пиналъёс, литературалы но ӟуч кыллы со дышетэ, но сурдопереводчиковез Лю Натальяез ӧтимы, но соосын пумиськеммылэсь азьло ӵектӥськом вуылыны та школа-интернатэ, кытын дышетско кылысьтэм но туж ляб кылысь пиналъёс. Та пиналъёс уг кыло, соосын вераськыны луэ бордазы йӧтскыса гинэ. Соос шоры уд чередскы, куарадэ котькӧня потты, соос уз кылэ. Ляб кылысь но кылысьтэм пиналъёсын ужаны бадӟым чидан но адямиез яратон мылкыд гинэ юрттоз. Соос тонэ валазы ке, шумпотэмзэс котькуд нылпи сямен яркыт возьматозы. Здорово играли. Вот так мы играли, да? Молодцы, молодцы, молодцы. Хорошо. Ижкарысь 15-тӥ номеро школа-интернатын улонын дышетско 147 ляб кылысь но кылысьтэм нылпиос. Арлыдзы 3 арескысен 17-озь. Дышетӥсьёс азьын сылэ зэмзэ но секыт ужпум. Пичи адямиез быдэ вуытозяз дышетоно лыдъяськыны, гожъяськыны, вераськыны. Огшоры вераса, улонын асьсэды таза адямиосын ӵош огкадь шӧдыны. Па. Па. Сколько? Два. Два. Покажи. Вот два. Молодцы, хорошо. Та школаын покчи пиналъёсты нырысь дышето чиньыос пыр вераськыны. Нош дышетӥсьёсты-дефектологъёсты дасяло Москваын но Санкт-Петербургын. Озьы вамышен-вамышен ляб кылысь но кылысьтэм пиналъёсты нуо дышетӥсьёс бадӟым улонэ. Ранета Косарева нуэ биологи тодметэз. Та школаын ужа 32-тӥ арзэ. Нырысьсэ лыктӥ та школае, адӟи пиналъёсты, пайми, жаляй, чакласько, кызьы таосын ужалод. Соос монэ уг валало, мон соосты уг валаськы, паймыса одӥг огмы шоры учкиськом. Татын ужано но, а мынам, это, знание уг окмы, пришлось, это, дышетскыны Москваын, кыктэтӥ институт быдтӥ. Первое, это, нырысь дипломе биолог, химик-биолог, кыктэтӥ дипломе дефектолог. Пӧртэм тодметъёсъя тодон-валан сётэм сяна, пиналъёсын бадӟым уж но чеберлыкез валан бордын мукет амалъёс пыр: эктон, кырӟан, киужъёс. Алёна, мы сейчас исполняем с тобой песню, пожалуйста, поярче, зажигательнее, двигайся свободно. Сквозь весенний ветер тёплыми ночами. Нелли Рудольфовна Третьякова ляб но кылысьтэм пиналъёс понна зэмос шедьтос луиз. Солэн «Радость» нимо творческой огазеяськоназ пырисько вань мылкыд карисьёс. Пӧлазы вань зэмос кизилиос. Елена Ерихина одӥгез. нылаш пӧртэм улосвыл, Россия, калык куспо конкурсъёсын вормылӥз ини. После школы я хочу вступить в Московский институт, который готовит артистов театров «Мимика, жесты». После окончания института вернусь в родную школу и учить детей. Глухие дети, слабослышащие, у них восприятие, естественно, другое мира. Им не хватает вот слуха, чтобы ощутить прелесть вот этой нашей жизни, наполненной звуками. Но педагоги, учителя школы помогают детям воспринять этот мир в этих звуковых красках, понять речь, научиться самим говорить правильно, грамотно. Для этого у нас работают педагоги, сурдопедагоги. И в частности, моя работа заключается в том, чтобы не просто познакомить с музыкой, а научить их сопереживать, понимать музыку. И вот в этом, конечно, заключается огромная трудность в работе с такими детьми. Но эшшо но йыбырттэм потэ та школаысь дышетӥсьёслы пиналъёслы ужудыс шедьтыны юрттэмзы понна. Дунне пӧртэм, адямиос но пӧртэмесь. Но котькудӥзлэн вань луонлыкез ассэ возьматыны. Вамышъяны музъем вылтӥ эрико но чебер. Ну вот, нылъёс, али асьмеос кылӥсьтэмъёс доры куное вуылӥм, адӟим, кызьы уло-выло, кыӵе соослэн дуннезы. Но табере студиямы ӧтимы куноосты, кудъёсыз ужало сыӵе кылӥсьтэм адямиосын, кылӥсьтэм нылпиосын. Индира Васильевна Семёнова. Ӟечбуресь, Индира Васильевна. Со пиналъёсты дышетэ, кылӥсьтэм пиналъёсты. Но Наталья Лю. Фамилидэс ик ӧз шедьты шуак вераны. Со сурдопереводчик. Кылӥсьтэмъёслэсь вераськонзэс вераськисьёслэн кылазы берыктӥсь. Ӟечбуресь, Наталья. Умоесь. Ну вот, нырысь ик юанзэ но кылдэ, сурдопереводчикъёс трос ик ӧвӧл, кылӥсьтэмъёсын ужанэ кызьы выжиды, кызьы таӵе ӧнерчи? Атайёссы уг кыло. Вот тужгес ӟеч сурдопереводчикъёс чапак сыӵе нылпиослэн луо шуо, кудъёсызлэн. Тӥ озьыен пичи дырысеныды со кылэз тодӥськоды вал ини. Нош секыт-а сое дышетыны тани, ну, тӥледлы со валантэм ни дыр юан, о ведь, вань ук сурдопереводчиклы дышетон курсъёс, мар, о ведь, секыт на сётӥське-а меда со адямиослы? Нимысьтыз дышетсконни. Кудӥзлы лякыт со сётӥське, а кудӥзлы, кызьы вералод сое? Секыт, о. Берыктыны секыт луэ сое. Валаны, валаны. Валаны, валаськод, возьматӥськод сое, а адямиез уг ке кылы, и семья, некин сыӵе адями ӧвӧл ке, тон уд вала берыктыны сое. Нош тӥ собере нимысьтыз дышетскиды на кытын ке талы? О-о. Кытын? Санкт-Петербургын. Отын нимысьтыз дышетсконни. Нимысьтыз дышетско, о. Ужан. Сурдопереводчикъёсты дышетӥ. О, свидетельство сёто сэре. Кӧня нош дыр ӵоже дышетскиды? Толэзь. Толэзь гинэ? Ну, со быдэс улонзэ вераськемын ни бере. Нош тани вань-а, шуом, висъяськонэз, о ведь, вань ук кыӵе ке но литературной кыл, вань вераськон кыл, о ведь, тани тӥ пичи дырысен тодӥды одӥг кылэз, шуом, бытовой со шуиське, бытовой. Нош дышетӥды, ну, дышетскиды на, шуом, вот вань-а пӧртэмлыкез тӥляд дышетэм кылдылэн но улонын кутӥськись? Вань, вань. Вань-а? Валалозы-а тӥледыз тани кунгож сьӧрын улӥсь кылӥсьтэмъёс сурдо кылдэс? Ну, малпасько, что валалозы. Тани вань кыл эсперанто, ну, трос кылъёсты одӥг кылэ вуттӥсь сыӵе амал. А сурдопереводчикъёс сурдо кылын вань-а вообще огъя кыл? Ваньмыз но валамон. Международноез вань-а? Вань-а? Ну, кудӥз тӥни олимпийский шудонъёсын кутӥське. Международной конференциосын кутӥське. Огъя калык куспо конференциосын. Нош милямъёсыныз кыӵееныз вераськиськоды? Русский. Ӟуч кылын вераськисьёс понна валамон. Нош удмурт кылын вань-а? Сыӵе ик жестъёсыз луозы. Ну вот соку ми со удмуртысь ӟуче татысен йырын берыктӥськод но. Берыктӥськод, собере вераськод ни сое. Ну, соин ик ми вераськом али удмурт кылын Индира Васильевнаен, тӥ берыктоды ӟуч кылэ солэсь верамзэ сурдо кылын. Чиньыос вылын. Чиньыос вылын, о. Ну, соку ярам. Учкисьёсмы пӧлын но, оло, валасез луоз, ой. Озьы. Ӟечбуресь. Борды. Умоесь. Тӥ та удысэ кызьы но ку вуиды, Индира Васильевна? Да, мон та школаын ужасько ини 21-тӥ арез кошкиз тани туэ. Кылӥсьтэмъёслэн, кылӥсьтэм нылпиосты дышетонъя школа-интернатын. Монэ татчы вайиз вал, тодматӥз вал нырысьсэ агае. Соослы кулэ вал воспитатель. Солэн эшез ужа вал та школаын. Вот. И солэн школаез кулэ вылэм воспитатель. Воспитательёс утчаса ветлӥзы но, оло кинэ но утчаса ветлӥллям но, и агаелэн эшезлэн синмыз мон вылэ усем кадь. И соос монэ собере быръизы но, и мон ужан кутски, и первой мон соосты туж жаляй. Жалесь потӥзы соос мыным. Собере кытӥяз вож но потэ вал. Малы? Кылзӥсько, ум валаське огмес огмы ук ай. Тӥ соку сурдо кылэз уг тодӥськы. Жестъёсыз мон уг тодӥськы вал, мон университетын гинэ дышетскисько вал соку. Тӥ ӟуч кылъя но литературая дышетӥсь. Вот, мон университетын дышетскисько ке вал, и дактильной азбукаез но, и жестовый языкез но мон уг тодӥськы вал на соку. Вот. Нылпиослэн вожзы потэ вал мыным, а мынам воже потэ вал соослы. И вот мырдэм но кызьы ми дышим огмы борды огмы, и ар куспын, кызьы шуиз Наталья, бытовой кылэз валан дышим огмес огмы ми. Ну, собере каллен ужан кутским ни. Но нырысь ик сыӵе курон уг пуктӥськы-а, тани та школа-интернатэ ужаны лыктӥсь дышетӥсь азе, со мед дышетоз шуыса тани со таӵе вот кылэз? Ну, администрация куре, сыӵе курон пуктэ. Лыктӥськод ке тани, например, педагогическое образование обязательно луыны кулэ. А со вӧзы на ещё кыл сётӥськод, обещание шуод ини сое. Клятва. Клятва. Одно ик мынӥськод дышетскыны Москвае яке Питере, дефектологический факультетэ. Таӵе пиналъёсын ужаны. И милям дышетӥсьёс в основном ваньмыз кыкетӥ образование басьтэмын. Таӵе пиналъёсын, нош ик кылӥсьтэм адямиосын ужаны. Вот одӥгез базовый нимаське со сыӵе кудӥз ке предметъя, и одӥгез дефектологический образование одно ик кулэ на. А секыт-а сётӥськиз со тӥледлы? Ну, мон тямыс ар ужай воспитателен. И дышиды вал дыр ини, а кудӥз? И ми кадьёсыз туж шумпотыса Москваын возьмало вал ини, одӥг ар отын дышетским ми кошкылытэк, мон нылпиосме семьяме кельтыса кошкылӥ, быдэс ар улӥ Москваын. И со сётӥське, ну, можно шуыны, кыкетӥ образование. Специальностез дефектолог, сурдопедагог и психолог спецучреждений нимаське со. А вот тани сурдопедагог, сурдопедагог шуиськом, а тӥ литератураез сётӥськоды нылпиослы, тӥни тазьы ик вераськыса? Тазьы но. Тазьы но. Но ми али тросгес киноос возьматӥськом соослы, потому что туж бадӟымесь литературной произведениос лыдӟыны кылысь пиналъёслы но секытгес. Асьмеос но ай, наверно, ваньмы лыдӟемын но ӧвӧл дыр шуыса малпаськом. А отын титръёс мыно киноын? Уг. Вот мон пукисько экран вӧзын и соослы берыктӥсько. Кин жестъёсын, дактильно. Ну, али дышетӥды ини, соин дышетӥськоды ини. Да. Нош нырысь валысь кызьы дышетӥськоды вал? Ӟуч кыллы но литературалы. Но ми кутскимы ужаны тазьы литературая. Первой ик ми содержаниезэ, интересныйгес интыоссэ вераськом, нылпиосыз кызьы ке но хоть литература пала мед берыктӥськозы шуыса ведь. А соослэн лыдӟиськыны ведь туж секыт, раз сектын валало. Куараосты уг кыло. Куараосты уг кыло, и соослэн, ӟуч сямен вераса, словарный запассы ведь чик ӧвӧл, можно шуыны. Вот, и соин ик секытгес сётӥське соослы. Вот, соин интересныйгес интыоссэ вераськом, собере соослэн кылдэ мылкыдзы лыдӟыны, кудзэ отӥзэ лыдӟиськом ини, собере иллюстрациос возьматӥськом, иллюстрациос быръиськом ини сыӵе, что хронологический порядокъя сое раскладываем, ну, кызьы быгатӥськом. Индира Васильевна, нош кызьы шуысалды, мар карыны кулэ асьмеос, тани тазалыко адямиос, о ведь, та кылысьтэм адямиос но, пиналъёс но, шуом, асьме улонын асьсэды йӧнлыкоен, умоен мед шӧдозы шуыса? Ну, мынам малпамея, асьмеос соосыз нырысь ик адӟыны кулэ, дыр. Вӧзтӥзы, мон номыре но уг адӟиськы шуыса, тазьы ортчоно ӧвӧл, дыр, соос вӧзтӥ. Жаляно ӧвӧл, дыр, жаляно ӧвӧл, дыр, соосыз, а всё-таки соослы юрттыны кулэ, дыр, а. И юрттыны, вот вӧзтӥзы, просто так ортчыны кулэ ӧвӧл, равнодушно шуиськом сое, ӟуч сямен, опять-таки, мон верасько ини сое. А быгатэмъямы. И соос шоры, таза адямиос шоры сямен учкыны кулэ, соос котькытын но, котьмае но быгато лэсьтыны. Мон малпасько, тӥни та программаез учкем бере тросэз мукет синмын учкозы кылысьтэмъёс шоры но, мукет сӧсырен висись адямиос шоры но. Мон малпасько, Наташа туннэ удмурт кылэ нырысьсэ, наверно, берыктӥз, дыр, передачаез. О. Удмурт кылэ, ӟуч кылэ берыктӥз ук. Удмурт кылэ, ӟуч кылэ. Удмурт передачаез мон Удмурт передачаез. И мон малпасько, берпуметӥез медам луы вал та. Туж оскиськом, пумиськылом ай шуыса. Туж бадӟым тау лыктэмдылы, азинсконъёс ужады. Нош ӧте, нош лыктом. Ярам. Ярам. Тау. Тани али куномы шуиз, соосты пе валаны кулэ, сӧсыр адямиосты, ляб кылысьёсты валаны кулэ. И шедьто ке но соос асьсэзыз котыр ласянь пӧртэм удысъёсын, спортсменъёс но вань-а, крезьгурчиос но вань-а, и кырӟасьёс но вань, ляб кылысьёс но, воксё кылысьтэмъёс пӧлын. Озьы ке но, мыным куномылэн верамез кельшиз, соосты валаны кулэ. Тани «Мынам Удмуртие» телеканал озьы ик бадӟым уж лэсьтэ, кылысьтэмъёс понна ӵук иворъёсты сурдопереводчикен сётӥськом шуыса. Кылысьтэмъёс но валаны быгато, тодыны быгато иворъёсты. Ну, зэмзэ но, со туж шумпотымон мыным потэ. Асьме элькунамы тани быдэс дуннеын сямен ик кутскизы ини сӧсыръёслы, кызьы шуиськом, ичигес луонлыкъёсын адямиослы, ведь, паськытатыса, кызьы ке ватсаса луонлыкъёс кылдытон. Саклык висъяны кутскизы. Саклык но, тани программаос но кутӥсько, нимысьтыз тани урамъёсын но, юртъёсын но сӧсыръёслы чаклам кыӵе ке но юрттэт, арбериос мед луозы, мед кылдозы шуыса, вырӟиз кадь потэ мыным. Монэ туж шумпоттытӥз но паймытӥзы шудонъёс, кудъёсыз, 30-тӥ олимпи шудонъёс, кудъёсыз Лондонын кылем гужем ортчизы, сое ӵапак кылысьтэмъёс усьтӥзы, ведь гимнзэ кырӟазы Англилэсь. И отын со олимпи шудонъёсын кылысьтэмъёс понна ужазы бадӟымесь мониторъёс, кытын сурдопереводчикъёс берыктӥзы, соос но мед пыриськозы та шудонъёсы шуыса, мед. Туж зол мыным потэ. Туж умой. Ну вот, котькуд сӧсыр адями, кылысьтэм адями, яке ляб кылысь адями озьы ик учкыны быгатӥз, котькыӵе ивор басьтыны быгатӥз, маиз верамын вал олимпи шудонъёсын со вакытэ ведь. Ну, кылысьтэмъёслэсь вань шугъяськонъёссэс озьы гинэ уд шарая, соосты валан понна соосын пумиськылыны кулэ но кӧня ке соослэн улоназы пыриськыны, адӟыны, маин, кыӵе шугъяськонъёсын соослы пумиськылоно луэ. Туж пе дыртыса ке верасько, уг пе валаськы. А гань-гань дыртытэк верасько ке, ваньзэ валасько пе. Со ымдуръёсъя? Ымдур выремъя в основном, потому что соос ведь, кӧня адямилэн йыраз кылдыны кулэ, кудбыдӟа словарь кылдыны кулэ йыраз адямилэн, тани кылысьтэмъёслэн особенно, чтобы соос ваньзэ мед валалозы. Одӥг нунал ке но, одӥг передачаез ке но пельдэс ворсыса учкелэ, марзэ ке валало-а, уд-а. А вот соос схватывают кызьы ке но, вот соос синмынызы в основном басьто, зрениен шуод-а, мар-а. Вот Саша дышетске куинетӥ курсын, ньылетӥ курсын, шуом, университетын, факультетэз нимаське промышленный дизайн. И со тани али асьмелы проектъёссэ возьматъялоз, кудъёсыз солы тужгес но, пе, кельше. Это будет, это в проекте, таӵе кухня, пе, луоз аслам кухняям, пе, луоз, таӵе проект лэсьтэ юри. Атаезлэн корка пуштырлык лэсьтэменыз адӟем карыса, сыӵе дизайнер луэмез потӥз-а корка пуштырлыкъя? А ты выбрал такую профессию, чтобы так же, как папа, выполнять? Или сам придумал? Да. Сам захотел? Сам захотел. Но всё равно адӟиз дыр ук, мынам атае лэсьтыны быгатэ тани таӵе ас киыныз шуыса. Мон озьы ик малпасько, малы ке шуоно, учкымон ужез папаезлэн. Вань корказ мар лэсьтэмын, туж тросэз ас киыныз атаезлэн лэсьтэмын. Тани ӟучерын но пукиськом асьмеос. Табуреткаосыз но ас киын лэсьтэмын. Пуконъёс но аслаз. Тани та ӝӧк но аслаз киын лэсьтэмын. Аслаз, ваньмыз. Тани та подставкаос но асьсэ киын лэсьтэмын. Соин ик асьмеос, кызьы шуод ай, сыӵе шуныт коркан пукиськом, малы ке шуоно татын ваньмыз киын лэсьтэмын. Ас киын. Мы всё делаем вместе. Вот это вот Саша помогал папе лачить. Ну, то есть вот сейчас уже мы её обновляем всегда. Обои клеят сами. С папой вместе обои клеят. Маму не допускают. Он у нас и вот уже сейчас мы без него ничего не покупаем. У нас дизайнер очень хорошо разбирается. Вот сестре квартиру он сам заказал мебель. Мебель. Шкаф-купе. Эти фасады, да, Жанне заказал. Дизайн нарисовал, да? Дизайн нарисовал. Даже ему за это дали 2000. За то, что он нарисовал? То, что он нарисовал, им оставил все размеры, все. Он даже заработал деньги, 2000 рублей. Было такое. Вот там все восхищались. Жанна тоже не слышит. Жанна не слышит тоже. Но Жанна у нас очень хорошо считывает с губ на расстоянии 5-6 метров. И работает со слышащими. Она одна. Ну, как бы практически глухая, но она говорит тоже хорошо. Очень хорошо говорит. Тоже спокойно, уравновешенно. Вот меня Господь как бы миловал. Дети у меня не слышат, но они у меня, интеллект у них сохранённый. У них очень со вкусом, всё очень такие умные дети. Это вот дочка наша. Жанна. Жанна, это вот дочка наша. Она уже 20 лет работает портнихой. Закончила она учебный центр на портниху. Училась она очень хорошо. А супруг тоже не слышит, да? Супруг у неё тоже не слышит. Они познакомились, насколько я поняла, в интернате, в школе. Да, у нас там все, вот все, я там уже работаю, вот нынче будет 20 лет, как там я работаю в этой школе. Кем? Я работаю завбиблиотекой. А внук ваш, вот Данил, их сын, Жанны сын, да? Да. Он у нас слышит, слышит и говорит. Вот он помогает маме с папой. Вот тогда они пошли платить, ну, там, чеки выписали, а за интернет 250 рублей, тогда они вызывали мастера, им не выписали. И он с мамой вместе пошёл, и он помог и перевёл. И я их воспитывала как слышащих. Я старалась, я говорю, и всегда им говорила, что нужно, это самое, человек себе строит счастье сам. И нужно стараться жить и не обращать ни на кого внимания. Нужно себя всё время воспитывать, всё время познавать, всё время себя учить, достигать больше знаний. Вот, нужно стараться жить. Всё только зависит от самой себя. Комплексовать не нужно. Ну, конечно, комплексуют. Стесняются, комплексуют, скромничают. Не надо. Ну, по-разному, наверное, и люди бывают разные. Потому что люди разные бывают, встречаются, стараются унизить. Они не могут себя защитить, и, в общем-то, я их защищаю. Мне, конечно, очень жалко своих детей, что вот как бы их никто не обидел. Вот это вот, потому что жизнь сейчас жестокая, очень много. Они глухие люди, вот, они не слышат, они очень добрые, они очень отзывчивые, они очень преданные. Даже вот слышащие ими этим пользуются. В жизни бывает всё. Ну, есть ведь, наверное, которые стремятся помочь. Есть, есть. Хороших людей всё равно очень много. Добрых людей, отзывчивых всё равно очень много. Старый сад золотой росой без меня на рассвете плачет. Возвращаюсь к себе домой. Мне не хочется жить иначе. Устаю от земли чужой, непонятной и незнакомой. Возвращаюсь к себе домой. как всегда, хорошо мне дома. А на утреннем небе всплывает заря. Ты мой дом, ты мой берег, Россия моя. Где б я ни был, я верю в круженье земном. Ты, Россия, мой берег, Россия, мой дом. А на утреннем небе всплывает заря. Ты мой дом, ты мой берег, Россия моя. Где б я ни был, я верю в круженье земном. Ты, Россия, мой берег, Россия, мой дом. Тау каремез, пе, потэ Татьяна Сергеевна Зыковалы, кудӥз ке тӥни, мон верай вал ини, коррекционный педагогика институтын ужа со, как раз ужаз вал. И со дасяз сыӵе научный проект, кудӥз ке ужа али милям школаямы. Зыковалы сяна, школамылэн директорызлы, Сираев Наил Рафиковичлы. Малы ке шуоно, со сыӵе тыршись адями, и со вань сюлэмзэ сётыса ужа, шуод-а, мар-а, нылпиос понна, школаысь нылпиос понна. Солы тау каремез потэ директорлы со понна, малы ке шуоно, со юрттӥз Сашалы университетэ пырыны. И юрттӥське на табере со дышетскыны но, малы ке шуоно, ведь сое, ӟуч сямен вераса, сопровождение шуиськом. А солы сопровождениетэк дышетскыны туж шуг луоз. И вот со дышетскемез понна, специальностез басьтэмез понна, ужамез понна, и дышетӥсьёслы но, и директорлы но, ваньмызлы тау каремез потэ вылэм Сашалэн. Вот тӥни сыӵе тау карон кылъёссэ вераз. Светъёс ӧтчасько куное. Мар со туала искусство? Мае шуыны луэ вот тӥни та арт-объект? Та юан монэ гинэ уг шугъяськыты, шугъяськытэ троссэ искусствоведъёсты но, искусствоен тунсыкъяськисьёсты но. Тани, нылъёс, кызьы тӥ учкиды, куке кык-а, мар-а та ар талэсь азьло Зоя Лебедева аслэсьтыз адӟытонзэ радъяз кагаз газетъёс вылын, кагаз кесэгъёс вылын. Яке алигес... Яке алигес возьматӥзы сюжет, Прибалтикаысь кунын вал со, то ли Латвиын, яке Литваын, Латвиын кадь. Нылаш отын долларлэсь вандылыса суредъёс лэсьтэ. Картинаос, бадӟым суредъёс. Зэмос доллар яке суред? Зэмос доллар. Ага. Вот со пачкаен со долларъёсыз, со сое вандылэ. Ага. Искусство. Но туж чебер ужъёс пӧрмо, между, ялтас верано ке ведь. Ну, соку кызьы учкомы, тани Максим Верёвкин асьмелэн вань, озьы ик суредасьмы, а со сьӧросын адӟытонзэ радъяз. Со искусство-а, со мар со? Яке это, Женя Бикузин, тӥни стрит-арт солэн, а мон номыр уг вера. Малы ке шуоно, мон номыр уг вера. Мон шуысал, одӥг ке но адямилэн сыӵе искусство шуон сюлмаз инты шедьтэ ке, озьыен со улыны быгатэ, со кинлы ке но кулэ. Ну, собере солэн валтӥсь ужпумез, мынам валамея, паймытыны адямиез, мукет сямен учкытыны дунне шоры. Тазьы но луэ вылэм, озьы но луэ вылэм шуыса. Тон но аслэсьтыд кызьы ке но оскалты лул дуннедэ поттыны. Вот, зэм но, тани шуак-дуак номыр но улонын уг кылды, утчан вуттэ таӵе сюресэ, о ведь. Тани, шуом, видеоартэз ик басьтом, со Европаын кемаласен вӧлмемын ни, нош асьме доры алигес гинэ вуыны кутске, вуымтэ ай рос-прос. Видеоартлы сӥзем «Жон-жон» нимо нырысетӥ калыккуспо фестиваль ортчытыны интызэ сое радъясьёс туж валаса быръиллям. Мумы дор усадьба, кызьы шуо удмуртъёс, калыклэсь пӧртэм. Капкатӥ пырыку ик мукет дуннее вуиськод кадь. Сыӵе ик мылкыдъёс кылдо фестивале пӧртэм адӟытонъёсты учкыса но. Фестивалез радъязы эм но юнмо творческой огазеяськонлэн ёзчиосыз: Кучеран Юрий, со ик Лобанов Юрий, но Жон-жон Сандыр, со ик Александр Пушин. 100 пала люкаськем удмурт, эстон, мордва но ӟуч авторъёслэн ужъёссы пӧлысь быръизы 30-зэ. Со фестивалез радъякеммы ми нырысь лэсьтӥмы концепция вал, и со концепция туж лул-сюлэмо милям концепция луиз. Лул-сюлэмо, отчы милям кырсь вие артистъёс пыртэммы ӧз поты. Ну, озьы ке но пӧлаз-пӧлаз вань ик ай. Ну, адямилэн улонэз туж пӧртэмлыко бере луэ, со ик соиз но мед трос кадь потӥз милемлы. Ну, азьланяз милям луоз одӥг но чылкыт малпанэн лэсьтэм, чылкыт мылкыдо сюлэмъёсын лэсьтэм видеоарт. Со туж кулэ али адямилы, малы ке шуоно, адями кырсен акля потэмын али. Со кырсьсэ куштэмез потэ. Видеоарт кылдӥз кылем даурлэн 60-тӥ аръёсаз, куке азинскыны кутскиз видеотехника. Та амалэз художникъёс ужазы кутӥзы дунне валанзэс мукет сямен возьматон понна. Туннэ со паськыт вӧлмемын Америкаын но Европаын. Асьме кунын но туала искусстволы сӥзем музейёсын видеоарт мылокыдо кутӥське. Огласянь паймымон но мукет ласянь осконтэм, но чапак искусствоысь та ӧр асьме дорын берло аръёсы шӧдскымон азинске. Ижевск сейчас перетекает, уже перетёк плавно из столицы электронной музыки в столицу видеоарта. Новое направление актуального искусства. Оно на самом деле не новое, но сейчас очень востребовано в мире. Художники, многие, кто работал с красками, с кисточкой, просто пересматривают своё мировоззрение, берут видеокамеры, ноутбуки, и вот это их новые кисти и краски. А вот он набирает силу, набирает силу, и это как вот творческая потенция, что как можно больше людей хотят участвовать в творческом процессе. И иногда это непрофессионалы работают, и они уже уходят от стереотипов. И вот это вот уход от стереотипа, он очень интересен. И это даёт возможность человеку себя проявить как творческая личность, высказать то, что можно высказать вот видеорядом. Дуннеез ас сяменыд адӟондэ, шӧдондэ шараям сяна, видеоарт пыр адӟиське художниклэн адямиосын но космосэн герӟаськемез. Та выллем адӟытонъёсын дышем киноосын сямен одно уг луы сюжетэз, куд-ог дыръя ӧвӧл героез но. Татын валтӥсез идея. Кин ке, конечно, шуоз, малы со кулэ, но тросэз вылез, нырысьсэ валантэм, сюлэмын басьтӥсько. Собере ини улонлэн куштонтэм мукетъёсыз луо. Искусство котьку вал тросэзлы валантэм. Уг луы шуыны, кыӵе солэн интыез. Ну и так же валамон, мар солэн интыез. Писпулэн. Сое же валэктыны уг луы, мар солэн интыез нюлэс кын. Потому что со нюлэс и есть писпу. То есть нюлэс и есть писпуос. Ну, татын озьы. Ну, искусство со пӧртэм, оло мар но, всякий сыӵе направлениос, жанръёс. Уг луы шуыны, кыӵе солэн интыез. Фестивале лыктэмъёс пӧлысь тросэз нырысьсэ тодматскизы видеоартэн. Адӟеме вал мынам, шуод-а, мар-а, сыӵе произведениосыз, видеоарт, кудзэ ке нимало. Со мыным открытие, малы ке шуоно, и открытие возьмамон, видимо, открытие. Мынам аслам вал опытъёсы ик пуктылыны видеофильмъёс любительские. 20 ар талэсь азьло куисько вал, видеокамераос ӧй вал, кинокамераен снимать карисько вал, будто со потӥсько вал, со плёнкаез проявлять карисько вал. И али со мыным туж матын, малы ке шуоно, тани та курегаме но пуктыкмы, малпасько вал, татын калыклэн, не калыклэн, адямилэн сюлмыз мед буйгалоз шуыса, гань-гань театр мед йыл кароз, озьы ик та киноез адӟыса, адям, кызьы шуоно, удмурт сямен сое. Ну, со каньылгес луэ ачиз, ассэ, асьме возьматэмез. Со уже возьматэ ассэ но уг поты, кин вань со, со ик луэ со. Со ассэ адӟе экранын но, со вала, что пӧртэм адямиос ӧвӧл улонын но, но со но ассэ вала сыӵе ик адями шуыса. Для человека это может быть интереснее тем, что это такого рода кино, оно расширяет границы твоего вообще мировосприятия. То есть границы нашего мировосприятия расширяются в любом случае. То есть мы можем сидеть дома, не видеть мир, мы можем никуда не ездить за границу, мы можем быть уверены, что в нашем мире есть только самовар, кружки, чашки, муж, жена, дети и всё. И за пределами нашего пространства этот мир заканчивается. Но мы можем выехать, мы можем обследовать город, мы можем выехать в лес, мы можем выехать в поле, мы можем выехать за границу, мы можем понять, что есть другие народы, которые живут по другим правилам, у которых другие законы, у которых другая культура. То же самое с кинематографом. Мы можем как бы всю жизнь сидеть и смотреть вот эти, то, что мы привыкли видеть, сериалы, игровое кино на телеэкране, в кинотеатрах, голливудские фильмы. То есть можно всю жизнь вот так вот провести, никуда не высовывая нос вот за эту дверь, за эту грань. Но можно совершить вот это увлекательнейшее путешествие. Может быть, оно будет не совсем понятно вначале. Может быть, придётся приложить какое-то усилие. Может быть, придётся поработать над собой и понять, что опа, а в мире-то есть нечто большее, чем мы привыкли видеть вокруг в нашем вот этом уютном вот мире. Видеоартлы сӥзем нырысетӥез калыккуспо фестиваль ортчиз йӧно. Табере со арлы быдэ жон-жон жингыртоз шаерамы. Мукет улосъёс но веразы ини асьсэ дорын ортчытон сярысь мылкыдъёссэс. Март толэзь эрке писэйёслэн толэзьзы гинэ ӧвӧл. Чапак март толэзе пусъё театръёс дунневыл праздниксэс. Туннэ ми но кӧня ке артистъёс луомы, шудомы. Зэмзэ но, кызьы шуиз Шекспир, о ведь, дунне со театр, нош адямиос отын артистъёс. Ну, та верамлы но кызьы но пумит уд кариськы дыр, ваньмы асьмеос пӧртэм югдуръёсын, учыръёсын кыӵе ке но ролез шудӥськом. Асьмеос но тани дорамы мукетэсь ук, о ведь. Ми туннэ нуисьёс. О, нош татын тани нуисьёслэсь рользэс шудӥськом. Мон сое ӧй вера, сое вераз мынам образы, шуиськоды, озьы-а? Бен. Ну, озьы со дыр но, котьмар ке но образ со сыӵе, кыӵе ке но пуштросэз солэн луыны кулэ, со кыӵе ке но малпанэз калык дорозь вуттон, со театр. Вот соин ик образэз, авторлэсь малпанзэ калык дорозь вуттон понна кыӵе ке но инкуазен сётэм быгатонлык, талант луыны кулэ, ведь. Эшшо дышетскем кулэ на. Эшшо дышетскем дыр, ведь. Уг люкеты дыр. Ну, туннэ театр сярысь вераськиськом бере, мон дэмласько пумиськыны куноенымы, мунё театрысь артистэн Антонов Сергеен куриськомы. Сергей, ӟечбуресь. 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 Кемалась ӧм чабе ни, кызьы артистлы чабытэк. Ну, тани мунё театрысь артист но, шуом, огшоры театрысь артист, солэн пӧртэмлыкез, ну, мынам валамея, туж бадӟым. Тӥледлы, мунё театрысь артистъёслы, сыӵе шудыны быгатонлыкъёс но ӧжытгес кулэ дыр кадь потэ, яке янгышасько-а? Ох, кинлы кызьы потэ дыр. Мунё театрысь кемалась ӧз ветлы. Озьы луоз. Тросгес куараен шудоно кадь тӥледлы потэ. Мон котькытын верасько, мунё театрын самой умой артистъёс ужало шуыса. Тӥ кинэ шудыны тросгес яратӥськоды, кельше, гондыръёсты дыр? Куарадыя учконо ке. Куарае мынам кынмемын, соин али. Ми кыӵе чебер куараез, шуиськом, кыӵе чебер куараез. Кинъёс шудӥськоды, кельше кудзэгес? Мон озьы уг люкиськы, кинэ кельше, кинэ уг кельшы, кинэ сёто, сое ик шудо. Ну, колобокез сётӥзы ке, колобокез шудо, да. Кенерез шуд шуизы ке, кенер пуэз но шудо. Ну, вал сыӵе яратоно образъёс таӵе. Ну, кызьы мылкыд вань, о, таиз таӵегес кельше кадь мыным, но асме золгес кутӥсько мон, озьы малпанъёс пото ке, малы ке шуоно, одӥг роль вылын дугдод, и палэнэ учкемысь дугдод, мыным озьы кадь потэ. Нош воксё мукет театрын асьтэды эскерыны мылкыдъёсты, малпанъёсты ӧз кылдылы-а? Вань. Вань-а? Кыӵеез? Вань. Оперной театрын тани шудысал. Куараез шуим ук. Собере заявка тани интернет луонлык сётэ табере. Бадӟым театрын, оло, Цискаридзе кошкиз ке, балетазы курисько шуо. Учкы ай, ми пельёсмес ошим, о. Малы бон. Мылкыд вань, о. Мылкыд вань, мылкыд гинэ мед луоз. Ну, туннэ шуим ук театр, театрлэн нуналыз. Со кинлэсь ке но рользэ шудэ ини татын. Только но аслэсьтыд рольдэ шудӥськоды-а, яке кинлэсь ке? Кыӵе ке образ. Со сыӵе, кыӵе со али. Улонын нош пӧртэм-а рольёсты шудоно луэ? Улонын-а? Вот, ну, пӧртэмесь-а соос? Зол пӧртэмесь-а? Пӧртэм югдуръёсын. Улонын мон шудыны уг туртӥськы кадь. Ачимъя ветлӥсько, ас поннам, кызьы шуиське. Ну, тани ук али милемын шудыса ортчытӥд. Бен. Актёр быгатонлыкъёсты. Но таиз улонын ӧвӧл ук, телевидение. Таиз мукет улон. Ваньмыз валэктонэз вань-а? Туж бадӟым тау, Сергей, лыктэмед понна. Сӥзиськом тыныд тунсыко рольёс, но бадӟым театре ӧтизы ке, Цискаридзе интые, яке кошкиз ке. Эн мын. Эн мыны. Милемлы таӵе артистъёс кулэ. Я, мынӥд ке, ӧтимы ке та пумиськонэ, нош ик лыктод бадӟым театрысь артист сямен. Яра. Мигалкаосын лыкто, ява. Мунё театрысь выжомы удмурт театре. Татын алигес ортчиз Вампиловлэн пьесаезъя, «Провинциальные анекдоты» пьесаезъя, удмурт сямен со «Маскара учыръёс» спектакль премьеразы. Озьы ик дасяське Анатолий Григорьевлэн «Намер» пьесаезъя выль премьера. Нош кылем арын толсуре пуктӥзы «Художник и надежда» спектакль. Авторез Павел Зорин. Со драматург луэм сяна ачиз режиссёр. Туннэ со ми дорын куноын. Ӟечбуресь, здравствуйте, Павел. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый день. Павел, а что вас подвинуло к написанию пьесы? И это ваш первый опыт или был уже опыт написания пьесы? Ну, это не первый опыт мой в драматургии. Вообще, я пишу с 5 лет. В Шаркане начинал писать ещё в детском саду. Бабушка была моим первым читателем. Вот, и я писал рассказы. А потом, когда познакомился со своей супругой, она играла в театре при университете и вот затянула меня в свой театр. И с тех пор я стал заниматься театром. И вот в конце концов это пришло к такому вот средней форме, компромиссу. Театр и проза, литература привели меня к драматургии. Вот, то есть мы вдвоём с супругой играли, и несколько спектаклей именно по нашей пьесе, в которую мы сочинили вдвоём. Вот это были первые опыты драматургии. Вот, потом была не такая большая пьеса, одноактная, называлась она «Обещание». Она тоже участвовала в конкурсе Союза удмуртских литераторов. Вот, и там тоже заняла второе место. И вот пьеса «Художник и надежда», она тоже на следующий год участвовала в конкурсе и вот заняла одно из главных мест. Поэтому... Ну, это тоже ваша совместная работа? Ну да, в основном мы практически все пьесы и повести, рассказы пишем вместе. То есть у нас даже есть псевдоним Глеб Павлоид. Почему вот на афише написано Глеб Павлоид? Потому что вот мы вдвоём, но чтобы не писать, мы придумали такой псевдоним общий. Кукрыниксы. Да, да, да. Вы же принимали участие в конкурсе удмуртского театра, для пьес для... Сначала это был конкурс именно удмуртского театра. Андрей Иванович Ураскин попросил, можно сказать, заставил меня написать эту пьесу. Это во многом я ему благодарен, потому что вот он встряхнул, сказал: «Напиши-ка, вот у тебя вроде есть талант, напиши-ка что-нибудь для нашего театра». И вот мы взяли историю, это реальная история. Мы когда с супругой путешествовали автостопом в Челябинской области, есть такое место, называется Аркаим, и там есть деревушка, которую практически затопили, хотели затопить, но потом нашли музей. Под водохранилище. Да, водохранилище хотели сделать. То есть это реальная история. Мы разговаривали с людьми, которые жили в этой деревне. И вот на основе этого реального опыта мы написали вот эту пьесу. Ну, насколько я знаю, оценили вот эту вашу пьесу и там в Москве, и собирались её в репертуар, просили свой. Нет, это в репертуар пока ещё никто её не взял, но вообще она заняла первое место в конкурсе Министерства культуры, то есть выделили грант на постановку. Российской Федерации. Да, то есть вот Российское Министерство культуры выделило эту пьесу, первое место она заняла, и как бы грант при поддержке молодой драматургии называется. Вот и на эти деньги от Министерства культуры был поставлен спектакль. То есть вот как раз мне очень повезло, что такие заслуженные деятели культуры работали над спектаклем. Мне можно было написать не очень талантливую пьесу. Мне кажется, что всё равно был бы хороший спектакль получился, вот как зрителям нравится, потому что режиссёр очень опытный Владимир Иванович Сафонов, художник просто прекрасный Валентин Белых, просто актёры замечательно играют. И я считаю, что мне просто повезло. Ну, а никто больше не обращался за этой пьесой к вам со стороны? Из театров пока предложений не поступало, но вот в конкурсах тоже участвуют. И кому-то интересно, кто-то отзывается. А у вас есть свой любительский театр? Да, у нас несколько театров любительских. Это я режиссёр, во-первых, театр-студии «Ирзэ». Я работаю на Ижевском радиозаводе архитектором. И вот мы с профкомом радиозавода по моей инициативе организовали любительскую студию для работников радиозавода. Вот. И вот со студенческой скамьи растёт молодёжный театр. Называется он «Ле Партизан», потому что он изначально был на французском языке, мы играли пьесы, а сейчас уже вышли, вот восьмой год исполнился театру, и у нас уже вот 20 с лишним человек, и мы уже и на русском играем. И вот не в этом году, в конце прошлого года мы открыли вот Центр современной драматургии и режиссуры в городе Ижевске, в филармонии на третьем этаже, на малой сцене. У нас вот каждую субботу читки современной драматургии, спектакли. Вот. А почему на французском-то, вот возникает вопрос? Потому что у меня супруга заканчивала французское отделение, она переводчик с французского языка, и вот они в качестве обучения был французский театр придумали. У них играли только девочки, вот они, поэтому меня и пригласили, потому что не хватало ни мужских рук, ни мужского ума, ни мужского взгляда, и поэтому вот они пригласили меня поучаствовать и в качестве режиссёра, и в качестве актёра. И потом вот это вот затянулось. Мы в 2006 году выиграли в Перми главный приз на франкофонном фестивале, и вот нас стали приглашать во Францию. И вот теперь каждый год раза два-три нам приходится туда ездить с такой повинностью. А вот новый театр, как он у вас называется? «Ле Партизан» молодёжный театр называется. Который в филармонии? А, это называется Центр современной драматургии и режиссуры. Там выступают вот и все, кого мы приглашаем, и молодёжный театр «Ле Партизан», и театр-студия «Ирзэ». Вот сегодня будет спектакль там. И мы проводим читки. То есть это вообще ориентировано в первую очередь на молодёжь, хотя к нам приходят всех возрастов. Но вот в основном мы очень рады, что молодёжь, публика, которая уже давно забыла, как ходить в театр и для чего это нужно. Мы как берём современные пьесы, нам вот у нас есть эксперты из Москвы, и мы их просим в том числе нам помогать, какие-то интересные материалы нам. Очень интересно сказал, что молодёжь, которая забыла ходить в театр. А какой автор нужен молодёжи, чтобы он пошёл в театр? Вот сейчас, например, мне кажется, очень актуальный автор, так повезло Ижевску, что приехал, провели лабораторию молодых режиссёров в Русском драматическом театре. И вот автор Макдонах сейчас, вот очень спорная, казалось бы, пьеса идёт в Русском драматическом театре, но она именно на новое поколение, на новое восприятие жизни. Они не такие романтичные, которые, как, может быть, в советские времена всегда драматургия была, которая несёт надежду людям и которая говорит о каких-то светлых, всегда более, ну, более светлых сторонах жизни. А молодёжи, видимо, сейчас, не знаю почему, может быть, как бы в противовес советской культуре, им нужно, да, острых ощущений, что-то такое, и они совершенно по-другому воспринимают вот это вот Макдонаха, такая очень чёрная пьеса, хотя вот, честно скажу, это моя самая любимая пьеса у него, я читал у него все пьесы, и очень хорошая постановка, очень качественная, и такого европейского уровня. Вот Дима Удовиченко поставил. И вот эта вот постановка, хотя более старшему поколению её сложно понять и принять, особенно потому, что там речь идёт о убийстве маленьких детей, а новое, молодое поколение, они воспринимают уже как-то метафорично это, они не воспринимают это всерьёз. Всё метафорично, по-моему, сейчас воспринимают, не как в настоящей жизни. Я так поняла, вы больше экспериментатор, да? Не придерживаетесь традиционных концепций? Ну, я считаю, что вообще театр должен быть разным, и должен быть и традиционный, и классический, и экспериментальный. Чем больше театра, тем лучше, потому что у каждого театра есть свой зритель, и вот я думаю, что не должно быть каких-то определённых рамок. Вот чем больше театр будет, тем лучше. У каждого театра свой зритель и свой актёр. Любительский театр есть, значит, есть люди, которые увлекаются этим делом, да, Ну, любительский театр, он, это же вот от профессионального он отличается только тем, что люди этим не зарабатывают деньги. А зачастую так получается, что любительский театр, он самый авангардный, самый ищущий, ищет новые языки, новые формы. Не боясь ошибок. Да, да, то есть Мейерхольд, знаменитый режиссёр, конкурент и соратник Станиславского, он говорил, что вообще будущее за дилетантами. То есть и вообще, если смотреть так, что и Станиславский, и Мейерхольд, они были тоже дилетантами. Но сейчас вот самый продвинутый и такой самый интересный для молодёжи режиссёр — это Кирилл Серебренников. Он не имеет никакого профессионального театрального образования, но ему департамент культуры Москвы очень доверяет. Сейчас ему отдали целый центр, Гоголь-центр называется, и очень интересное место. Он сейчас выпустил в школе-студии МХАТ новых студентов, седьмая студия называется. И вот самый пик русского авангардного, можно сказать, театра, это вот как раз-таки в любительских и непрофессиональных труппах, мне кажется. Ну, а для удмуртского ты ещё собираетесь что-нибудь, раз у вас удалась так работа? Конечно, и это моя большая мечта, тем более, что я надеюсь, что если у меня выпадет, мы с Андреем Ивановичем Ураськиным, директором Национального театра, разговаривали, мы как бы ищем материал, даже есть уже на примете пьеса Сигарева одна. Вот пока мы сейчас ждём момента, когда такая возможность выпадет, и если у меня будет возможность поработать с актёрами профессиональными, я буду только рад, потому что лишний повод выучить удмуртский язык. Потому что вот года три назад мы ставили с французами, французы пригласили меня ставить детский спектакль профессиональной труппой, и вот мне пришлось выучить французский. А мне всё время стыдно, когда мне говорят, что почему ты не знаешь удмуртский, и чем больше меня спрашивают, тем больше у меня чувство вины, потому что на самом деле я люблю и Удмуртию, и бабушку свою люблю, и мне хочется, чтобы она поговорить с ней по-удмуртски, потому что она всё детство со мной по-удмуртски разговаривала, а я так знаю только отрывочные фразы. Вот. В следующий раз на удмуртском с вами поговорим. Я надеюсь, да. Хорошо. Спасибо и удачи. Спасибо вам. Творческих успехов. Спасибо. Ӟечбуресь! Эфирын интернет иворъёслы сӥзем рубрика. Кутском валтӥсез бордысен, ӝегатскись тулыс пумысен. Синоптикъёслэн верамзыя, тулыс шаерамы вуоно толэзе гинэ вуоз. Ог-кык арня ӵоже кынмом на. Та пумысен интернетысь кӧня ке серемес веранъёсты шедьтӥсько. Тулысэз вайыны оскемын вал Россиысь почталы, соин ик со ӝега. Толэз потӥм, табере тулысэз толйиськом. Календарья туэ гужем вуоз тол бӧрсьы. Нош мар выльэз интернетын? Катя Камали выль кырӟанэныз тодматӥз. «Мон тонэ гинэ» нимаське. Дэмласько. Педлон жаль кисьтэ, синмысьтым шапык но ваське. Малы сыӵе кыдёкын тон, секыт вылэм яратон? Егит кизили Иван Белослудцев уг кышка экспериментъёслэсь но Анатолий Эркишевлэсь. Угось солэсь кырӟанзэ ас сяменыз тупатыса быдэстӥз. Я монэ тон висъяськод-а, оло нош яратӥськод-а, мон уг валаськы тонэ, тон уг жаляськы монэ. Та вакыт трендын, мон шуысал, Иван Котельников. Со туэ «Зарни перепеч» премиез басьтӥз. Ено пияш арганчи чебер кырӟанэз, но соин соглаш ӧвӧл Коля Галиханов. Таӵе кырӟанъёс калыклэсь интыяз сылӥсь лулчеберетсэ гинэ возьмато, малпа Толя. Солы пумит гожъясьёс но вань. Кыӵе йылпумъянэ вуизы ченгешисьёс, лыдӟе ни асьтэос, малпанъёстэс но ватсалэ. Нош мон пумозяз ӧй лыдӟы, сиськыны кошки. Вылез интернетын вуж видео. Николай Копысов, Вячеслав Фатеев но Николай Вахрушев кырӟало. Адӟытон вашкала но шуыны луоз, нош удмурт учкисьлы классика. Интернетын тунсыко ялон. Павел Александров удмурт арбериосын бартер лэсьтэ. Тунсыко уж. Мон, кылсярысь, Павел выллем ик сыӵе арбериосты люкасько. Мон удмурт кылын поттэм магнитъёсты бичасько. Бӧрысь йӧканаме, холодильникме удмурт магнитъёсын быдэсак шобыртӥ ке, возьмато туспуктэмъёсты. Нош Николай Анисимов сак кариське, нырысетӥ сольный концертсэ ортчытоз, но отчы вуыны быгатозы Эстониысь удмуртъёс гинэ. Сыӵе фактлы мон но, гажано эшъёс, уродъяськисько. Интернетысь удмурт ӵемо футболкаосты шедьтыны луэ. Учке, кыӵе суредъёс ӵектэмын, быръе асьтэлы кельшымонзэ но азьлань. Али вакчияк матэктӥсь концертъёс сярысь. 3-тӥ оштолэзе филармониын маскарчиослэн фестивальзы ортчоз. 10-тӥ оштолэзе «Элькуновидение» вожвылъяськонын вормисьёс вить сергейёс удмурт театре концертэ ӧтё. Туннэ шутэтске, нош ӵуказе ужаны. Умой тырше, уждунды трос мед луоз, котькуд концертэ ветлыны коньдонды мед тырмоз. Ӟеч луэ. Учке «Мынам Удмуртие» телеканалэз но кылзэ «Мынам Удмуртие» радиоез. Со кутӥ шаерысьтымы вань иворъёсын тодмо луоды. Нош арнянуналэ учкелэ милесьтым «Светӥ дорын куноын» программамес. Выльысь пумиськытозь, ӟеч луэ. Ми, Светлана Кибардина, Светлана Белых но мон, Светлана Пикулева, сӥзиськомы тӥледлы тулыс мылкыд но ужады вормонъёс, эшшо яратон. Ӟеч луэ.